Señora Luidens, a val nos op den e kiezerslandschap ku a mira ménos botador kompará ku e elekshon anterior. Tin un idea kon bin esaki? Manera mi a splika anterior, nos ta mantené un kontrol kontinuo di e korektheid i betrouwbaarheid di e bevolksregister. Dus awor ki tin mas kontrol, si hendenan no ta skrijf uit, nos ta manda nan karta na kas, nos ta tin mensahe ku bo no ta biba na Aruba, i asina si nos wak ku no ta biba na Aruba, nos ta skrijf uit ambtshalve òf nan mes ta bin skrijf uit. E clean up aki a tuma lugar den transcurso di tur e ultimo cuatro temporada, no ta un cos cu ta haci ultimo ora. No, esaki ta Tur e añanan, desde 2017 ku nos a hasi e proyekto di opschoning, nos a waarborg e opschoning tambe. No ta gewoon nos a bai hasi un opschoning anto laga e krese bèk. No, nos a keda ku un kontrol, anto p'esei bo ta wak un mas un bevolkingsadministratie hopi mas betrouwbaar. Kiko a tambe a resaltá segun señora di e estadístikanan ku a kompartí? A mira algun otro numbernan ku kisas ta di remarká? No, pa nos e ta e sifranan ta ta mas ku kla. Sifra nunka ta gaña, sifra ta ta papia pa su mes. Dus ya bo sa kiko bo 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 landschap di bo doktornan ta. Normalmente ta ta krese, aki aki ta un di e poko biahanan segun mi ku el a bira menos. Korekto. No, na na 2021 tambe bo wak un bahada. I ta atribuí esaki na algun faktor speshal òf djis e opschoning? Na e opschoningsproces kontinuo. ku nos tin. Pa lokual ta e tema tambe ku awe un frakshon Akshon 21 a entregá un inisiativa di lei pa lokual ta e proseso aki ta trese algun kambio. Kiko ta val op na señora di e proseso aki? No, e no ta val op. Ami ta puntra mi mes, manera mi a puntra sierto preguntanan. Uno, manera mi a splika Aruba konosé un domiciliebeginsel, dus en prinsipio bo leinan ta gaat op A base van domicilio, dus ingezetenschap, bo ta biba kinan, hende ku ta biba kinan. I e otro preguntanan, kon bo ta bai ehekutá algu asina ful rònt mundu. Pa mi esei ta lo ta e challenge. Ami ta wak e operations, mi no ta wak e banda polítiko. Ami ta wak kon dus pa lo bo por bai organisá mirando ku Aruba no konosé manera Hulanda si embahadanan rònt mundu etcetera i kendenan lo bo por lo bo konsiderá e ora ei votadó rubia. Hulandes nasi na Aruba of hulandes nasi biba cuanto tempo kinan como ta haci e registracion esey ta challenge nan cu ami ta wak operacional. Ya, y naturalmente e parti aki tambe ta un rol den locual ta e presupuesto di un eleccion. Mi ta imagina cu ta haci el hopi mas caro. Esey ta sin indudablemente. I e señor tabata splika un rato riba lokual ta e prenti di stempel ya dan kon bo ta bay hasi pa esaki yega na e diferente embahadanan di Reino Hulandes rònt mundo pasobra bo tin ku duna tur hende ku ta biba for e akseso aunke nan ta bisa mayoria hende ta biba na Hulanda pero tin hopi mas kos pa kambia no ta djis bo ta djis switch un dos palabra den lei i e ta bira posibel. No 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 pa hasié posibel ta lo ta e challenge manera mi a splika uno bo lo usa e mesun stembiljet òf bo lo usa e ora si botashon digital. Dus ban pone, dus ta hopi preguntanan ku ami bijvoorbeeld ku tin experiencia den organisa un elekshon ta lo ta puntra mi mes. Vota via post ta un di e solushonnan ku señor Mansur a menshoná awe, pero esei kiko ke men ku esei? Ku bo ta djis prende un stembiljet anto bo ta gewoon mand'é via luchtpost? Sí, esei ta mi pregunta. Dus mi mi no ta kere e e pasobra un votashon mirando stembiljet etcetera bo mester por hasi el zo veilig mogelijk. Mi no ta kere un votashon via post lo ta dus ku ta bo a bisa e tin su risikonan pasobra eigenlijk votashon tambe mester ta sagrado dus geheim. Vrij en geheim. Dus via post. Mi ta puntra mi mes kon lo bo anda ku algu asina. Dus mi mi no ta bai den e diskushon ke pasobra e por bira un diskushon politiko. Ami ta just wak e operational wise. Bijstand di kisas un electoral raad na Hulanda tambe ta yuda bo kisas pa bin ku algun solushon? Elekshonnan di un pais outónomo ta di un responsabilidat di un pais outónomo. Hulanda no a manda bijvoorbeeld laga su elekshon sosodé via senso. Dus ora bo ta bay vota pa komo hulandes kinan ta VNO ku ta e outoridat di Hulanda ta hasiel. Mi no ta kier, mi no sa, atrobe ta área polítiko di gevoelig, mi no sa kier ku Hulanda lo bay usa su gemeentenan òf su embahadanan pa hasi un elekshon di un pais outónomo manera Aruba. I e último enkuesta ku a kore riba 24 ora, señora tin algun reakshon riba esaki? No, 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 mi tin reakshon, ma e leuk. Si. Kontemplá si ya kisas den un futuro? You never know. Danki.